Ah ba chimik, ar ger-se zo bet ijinet er blez dek ha 60 pe 60 marse a vez lâret just a-walc'h ne oa ket ne oa ket yac'h quoi ar brezhoneg. Met ou brezhoneg da skouer, brezhoneg un den yaouank, zo Breizh-Liv Bro-Leon a-barh memestra d'ar pec'h glebañ. Marse nebeutoc'h aveit pec'h a veze komzet diraok, mem brezhoneg a vez net din standard kement-se ivez. Hag neuze chom a ra liv a-walc'h a-barh ar brezhoneg ma merc'h aze zo an hini yaouankañ a zo vervle. Soañ don mar a ver neuze doc'h taol e-se pe gomzañ doc'hti e Bro-Nagelser e klevañ frazennoù am boa klevet gant ma mamm-gozh. Met ar frazennoù-se neuze marv eo deut verso neuze e-raok ma oa bet ganet. Met ar frazennoù-se am boa klevet gant ma mamm-gozh a zo bet klevet ganti ganin-me. Hag a-benn ar fin e huilañ ar penaos distagadur e tremen hag ur rummad d'ur rummad èl-se kwa. Hag an dra-se n'eus mui hepken a ra se. E pep korn a Vreizh e c'hez war tud e komz ur brezhoneg grouiennet hag hag e chomo memes tra livañ met tamm-ha-tamm, nebeutoc'h-nebeut. Chomel a ray bepred un dra bennak, da'm soñj. A-benn kant vloaz e vo war komzet brezhoneg get el l'accent marseillais un tu, l'accent québécois, penaos ma ma chom ret rac'h ur livañ c'hell bout kavet e galleg. E bro Kebek da skouer, bet tud gant ur son-mouezh kriù-tre ha ne vez ket komprenet gozet pec'h a vez lâret gante, ha tud arall penaos a gomz ur galleg tost-tre d'hor pec'h a lâran-ni. Penaos Céline Dion, en fait, pa vez komz doc'h Radio-Canada puis doc'h Michel Drucker, n'eo ket ar memes galleg a vez komz ganti. Hag aveit amni, a-benn ar fin, er memes tra a chomo. Ur brezhoneg a vo unvanoc'h a-fet geriaoueg marse, a-fet a-fet skritur, enfin, je sais penaos ivez. A-fet distagadur e chomo memes tra liv liv hag amañ hag ahont. Hag penaos ne vo ket mui rik ar memes tra ur pec'h oe, met roudañ e chomo memes tra. Lâret eo pouez-mouezhioù a za da poa ya ya diskolet e pep lec'h quoi bremañ e vez brezhoneg tout standard e lârfen quoi. Mais un diforc'h zo deja d'ober etre brezhoneg standard ha brezhoneg gant liv ar galleg. Breton avec accent français. An dra-se zo daou dra dishañval. Hag penaos petra eo brezhoneg standard? Ma chom ret un deiz el Fañch Broudig da skouer. An holl anav neuze hag anav Ivoer a zo bet ur journalist puis penaos Elias a-hend-all a zo bet komz ar radio e-pad pell hag o daou neuze a gomz ur brezhoneg a zo un tammig standard. Liv Bro-Dreger un tammig bihan met Fañch Broudig da skouer a zo ganet e Bulian e-tal Lannuon da lâret eo ur memes kêr èl Maria Prat. Maria Prat a zo anavet a-hend-arall, kavet ivez videoioù anezhi àr àr internet èl-se. Etre brezhoneg Maria Prat ha brezhoneg Fañch Bourdin, setu tamm ur bod ar memes tra. Unan a gomz ur brezhoneg grouiennet just a-walc'h hag ur vro, hag Fañch Bourdig a gomz ur ur brezhoneg un tammig liv a Vro-Dreger, met hag a zo standard a-walc'h. Da lâret eo ur brezhoneg standard n'eo ket ur brezhoneg fall. Mar a ver neuze ivez gwraet ur ur c'hoari-se ivez. Hag penaos pec'h a zo un dud èl-se èl Elias, puis ar Elias ivez neuze tud penaos ur bigouter pa vez selaouet doc'htañ, pa vez klevet penaos e komz e brezhoneg, n'eo ket tamm ebet penaos brezhoneg Bro-Vigoudenn e veze komzet gantañ. Neuze emañ kentoc'h brezhoneg unvan ivez a-benn ar fin. Met tud a sort-se a oe tud hag a oe deuet da vout brezhonegerion en ur glevet ur brezhoneg lec'hel hag àr-lerc'h neuze o doe disket ur brezhoneg lennegel. Da lâret eo o doe ur sistem yac'h hag ur brezhoneg hag, hag un taol-mouezhiañ da skouer a chome ha neuze ur sell na bout e veze lennegel ou brezhoneg e chome memes tra ur liv e chome buhez a-barh. Ben bremañ neuze ar vrezhonegerion yaouank a vremañ a zisk d'ur liesañ ur brezhoneg lennegel met hep kaouit ur sistem diaze ma karet. Peogwir emañ ar galleg ouier cheutañ. Neuze setu peurrek hon eus ur brezhoneg standard get get liv ar galleg. Ur penaos ur brezhoneg ur parlanteù lec'hel mar karet a oe ur sas aveit tremen betek ur yer seven ma karet. Hag ur sas-se a zo kollet bremañ. Neuze, ba, penaos ma n'ho peus ket ur struktur, penaos ur, ur, ur liv lec'hel, neuze e vo disket ba, ur, ur brezhoneg divlaz. Se evel lâret e vez mar Ha petra eo ur brezhoneg standard justement? Petra Ah. peseurt Standard penaos ur standard penaos zo un dra ziaes penaos da dermenañ ma lâran galleg da skouer, galleg standard, ur yer standard eus ur yer hep merch a c'heller gwiad dre-se eus pelec'h e ta un den. Ma chom ret da skouer penaos bronneg an tele, bronneg France 2, Laurent Delahousse da skouer hag Anne-Sophie Lapix. An a oa neuze journalisted France 2, Anne-Sophie Lapix a zo e da Bayonne hag penaos Delahousse a zo hag hanternoz Lille puis penaos ur ch'ti neuze. Met ne oar ar memes galleg e vez komzet gante. Ha ne c'hellet ket gouiet pa vez klevet penaos pa vez klevet ur Laurent Poulvord, non Benoît, Benoît Poulvord da skouer. Ur liv a vro Belgique a zo memes tra, hini son, penaos hini voer. Met a-hend-arall ma klevet un den el penaos le Franck Dubosc da skouer, Pierre Palmade a-hend-arall penaos Anne-Sophie Lapix am eus lâret dija, Bernard Pivot a-hend-arall hag setu amañ ur pezh tud a zo itonet neuze penaos Franck Dubosc a zo hag en Normandie, Pierre Palmade a zo a Vourdel, Bordeaux, puis am eus lâret war Bernard Pivot e tonet da Lyon. Neuze tud e tonet un tammig a bep lec'h, met ne c'heller ket tamm ur bot gouiet emañ memes tud hag Krechti Bro-Frañs. Ma chom ret penaos Alexandra Lamy a zo e tonet hag ur gar oui, je enfin Krechti Bro-Frañs ata, met kollet he dez he feson da gomz. Neuze un den a gomz ur standard e penaos un dra-se ur stumm a zo stag doc'h ur lennegel, doc'h ur liveioù lennegel ma karet, hag produet eo bet ur liveioù standard a-benn ar fin dre ur skriv ha dre ur moulerer. Hag e brezhoneg emañ anat an dra-se neuze ur brezhoneg standard a zo bet a-viskoazh a-benn ar fin. Maget gant an iliz, a-hend-all produet gant an iliz ha produet gant ur penaos ur voulerion, les imprimeurs. Hag Da lavaret eo e vez levezonet gant ar skritur. Ya. Ya, an Ba ur penaos diaes eo gouiet piv levezon un eur all etre ur yer dre gomz, standard dre gomz hag ur yer skrivet dre gomz. Ur yer skrivet, standard skrivet a-hend eur all quoi ma karet. Penaos eo sur penaos ur c'hoari etre an daou ma karet. Hag penaos ur brezhoneg standard e a-hend ur per zo tu da welet a-bar ur yec'hadurioù hag a-bar ur livr diskañ. Ma, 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 penaos ma tigouret un oulpan, pe oui, peseurt, peseurt livr diskañ a zo amañ, penaos ur manuel, un dornlivr aveit diskañ brezhoneg, e vo displeget d'ur liesañ, e brezhoneg ivez taol-mañ da ranell silabenn a An dra-se e vez kavet e pep lec'h. Noar e hez an dud yaouank ne zistagant ket èl-se. A-benn kantved ne vo ket mui gwir an dra-se quoi. Mais penaos ur brezhoneg standard eo just a-walc'h ur pair a zo bet modelizet èl-se, a zo tu da welet int teorikel a-benn ar fin a-bar diskrivadurioù hag a-fet un taol-mouezh ma karet hag a-fet ur frazenn a-vaen, a-fet un distagadur a-vras e ur pair a zo bet produet a-benn ar fin gant ur live skrivet quoi. Ur mod. Hag ma je me ra en-dro ur gartenn. Ata zo bet ur brezhoneg. Standard ma karet aode me'z ur me'z d'ober. Setu. Dre vras ur brezhoneg standard eo ar pec'h a zo tu penaos enfin ur brezhoneg produet gant un den ha ne c'hellet ket lâret eus pelec'h e teu nemet ur lec'h bennak a-barzh an takad-mañ. Dre vras eo an dra-se. Ha neuze ur standardiad hag ur brezhoneg zo bet gwraet neuze just aveit ur lodenn e-unan-te hepken hag ur brezhonegva. Met penaos setu pelec'h zo tu da lâret kwa. Hag ur brezhoneg skrivet mammenn kavel ur brezhoneg skrivet a zo bet kentoc'h amañ kwa. Bro Montroulez ha dreist-holl Gored-Leon ha hent-all kwa. Met ur penn-chemin-se ez tu ur brezhoneg standard n'eo ket brezhoneg Bro-Leon atav. An dra-se ivez a zo a-bouez da gompren. Ker pa vez brezhoneg ur brezhoneg an douar a Vro-Leon a zo dishañval ivez doc'h ur brezhoneg disliv ma karet vez klevet penaos e c'heller termenañ el standard quoi. Setu. Amañ vez lâret penaos etre an daou dreizh emañ gwellañ brezhoneg e Ah oui, Breizh. oui. Tolé, non? An daou, etre an daou dreizh, treizh Montroulez ha treizh ar Peñse, da Tolé. Gwellañ brezhoneg e Breizh. Brezhoneg Breizh, ya. Ya, setu, da lâret eo just, just amañ, ma lâret. Setu, setu. Hag met diaes eo lâret enfin penaos ma chomeret ur evit ur c'hêriaoueg da skouer, lâret mestoc'h neuze ha puis a-hend-all ur ger a zo penaos dianus a dra-se, une ferme. Lâret mestoc'h neuze a-barzh ur geriaoueg memes goulennet gant ar vugale, neuze ur pec'h a vez kavet ur muiañ a-barzh ur geriadurioù ha dre skrid a-hend-all. Neuze ur ger standard en ur mod, da lâret eo ur ger dave, le mot de référence, kaozeet a vez atant. Atant a vez implijet just en-dro da Gastell-Paol. Hag a-barzh un takad bihan rar. Marse emañ anavet e lec'hioù all, met ur ger implijetañ a-hend-all eo tiegezh, kêr, tiegezh, menaj, tachenn a-hend-all neuze ur penaos ur verc'h ger bennak a zo dre vras hag a vez implijet hag ur ger-atant a zo just implijet un takad bihan-bihan rar. Met peurrek emañ bet deit degemeret ar stumm-se a-barzh ur ger dre skriv, marse peogwir e veze implijet en-dro da Gastell-Paol da lâret eo penaos ne oa ket mammenn ur bronneg gwellañ met penaos tost 'ta d'an dra-se kwa. Setu. Ha bremañ e teuio ar brezhoneg nevez ivez dre skrid, hini internet. Ah ya, Ur nevez gant Google. Setu. Oh. Choazet gant Google brezhoneg standard nevez. Ya, an Gwelloc'h evit ar skrid e vo gwelloc'h eget hini komzet e-barzh skolioù. Ya, ya, met penaos oc'hpenn Google zo, c'est penaos un IA, penaos rac'h intelligence artificielle quoi. Gant an dra-se ez tu da soñjal ivez, just-walc'h i penaos i vo penaos reit modeloù nevez d'ur re yaouank quoi, hag penaos d'ur gomzerion ivez. Ker penaos un IA dre skrid atav evit an troiñ, mont a ra buan-tre an traoù-se, hag un IA zo traoù penaos machinioù a-benn ar fin a vez e chomer ur pec'h a vez reit dezhe hag àr-lerc'h e ad penaos e adproduiñ quoi, penaos e adkas an traoù-se. Ha neuze revez ur pec'h a vo lakaet a-barzh un IA, e vo kaset ur bronneg en ur stumm pe en un all. Neuze pa vez lakaet ur bronneg farius, benn ar fin, taol-mouezhiad revez mod ar galleg, ba neuze e vo klevet ivez ur bronneg taol-mouezhiad de sort-se. Mais ma vez tu da gaouit un IA gouest da vonet da glac'h ur bronneg taol-mouezhiad mod kour, ma karet, ha ba rac'h un enrolladurioù a zo bet gwraet deja o de pell amzer, puis a-hend-all de produiñ un machinioù gouest de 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 zistripañ bronneg se taol-mouezhiad a-feson.